Yawˇ k'oˆ ve, Nyi loˬ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu la leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ te ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpeh hk'a laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon peu laˇ paw la ve yoˬ. Venˇbaˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ kuiˬ lo, suh kuiˬ lo k'ai chehˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ loˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ kaˍ te laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha peu laˇ taˍ ve yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ.